Spika wa mbunge ya Meru Ayub Bundi bari na MCA wa kuorotwa rungu rwa kiama kia Bas Mwenda Kirinya ni baithurite ati mbundi ya Nchobi Meru iririta ngugi giutati na watho. Bariuga kuri na watho bubweru buria bwarekererue ni mbunge ya Meru biuria biria nkuruki bithiritwe bigitethaniria mbundi iji. Watho bubu bwakurukirue ntuku 14 nthiru ta buria nkubumenyithia. Spika wa mbunge ya Meru Ayub Bundi naugite mbondi ya Nchobi e Meru iririta ngugi giutati na watho. Bubu ni nyuma ya mbunge iji kuthithia mawatho ja gukaria murugi, mwendia na munyui o Nchobi, na baikia maratathi jaringwa kirore ni ngavana untu butakarika mwankira ntuku 14 ikithira. Lakini mbire ngavana atiri, na mbire antu ba Meru, na mbire timu iria itangwa ikwa mbundi. Sheria ni yejire injeru kuuma ntuku ya Jumaine, riria ntuku 14 ciagitire atia? Ciathirire. Kwou, ankwenda kuuga, inya timu iria aiti ngugi kuuma the CEO, baria ba mbundi, babati kwithirwa baingire ofisi iu kuuma ntuku ya Jumatano, niuntu mantu jaja jonthe bakuthithia ni irigo. Na mbire antu betu, kuuma ntuku ya Jumaine, twina sheria injeru ya nchobi, iria ibati kwithirwa ikiathikairwa, iria ikunyia unyui bwa nchobi, aana betu, atana o ciana, aari o cia, batikeje kuurwa i nchobi. Kwou, ankwenda kurikania ngavana ethirwe iji atiri, inya kethira naregere guchaina sheria iria, naarua ni igwita ngugi ndene ya county government ya Meru. Nongerete kaunti ya Meru nandi iri na watho buria bukamukaria atigete na mbere kuinyirua ni nchobi. Na inya riria twari gwa president, kaunti ya Meru ni egweterwa i namba 2 gukurukia sheria ya nchobi. Ya mbere Nyandarua, ya ijiri iri County Assembly of Meru. Kwou ankwenda kwira antu betu ba Meru, batwi twi mbunge ya Meru, itwaigirue thina cienu, na twari na deputy president, na twakurukia sheria iria ibati kwithirwa thaa ii ikaritie mwananchi, nikenda mwananchi atikeje kumizwa i nchobi. Thank you. Ni miario igwati mbaru ni MCA wa kuorotwa Mwenda Kirinya, uria ugite mwankira thaa iji, Ngavana Kawira atacokia riendekithia rikwandikwa. So, sheria ii batwi twamikurukirie, kikio kiumia kia bithatu kaikuthira, na ngavana kisheria abati gwikira kirore kana signature ewe kenda yaa sheria yumba kuumba kurita ngui Meru County. Kintu kia kuriarania Mumiru, ngavana ari wikirua atacokia ki speaker kana clerk atwandikira atwira sheria ii buria ikari, uni ntiwitikanirie nio, cenjia kipengee ki na ki na ki na ki, bo cenjia indi bukulukie ringi riria ili bundetere. Mantu jau Gavana Kawira Mwangaza we atathithia, na aagi ni gintu kiwitwa sheria ntuku imwe imwe, ntuku 14. Nandi Kirinya nerite Ngavana Kawira ati na mainya ja kumiariria, na niwe ukarikirirwa murigo jwa Mumiru uria ukanyamarua niuntu bwa nchobi. Kuu nindi nontu nwarere wikira kirore na wira Meru that County Assembly ya Meru ni aritire ngugi eyo, we wikuria wikira kirore, wikuria gusign. Nindi gavana ni biria bitiere already niraere sheria, uti na any other room inya ya ucokia gi County Assembly na memorandum kana anything. Iu niraere sheria automatic. Everybody knows, muntu athoma sheria na kumenya. Iu niraere sheria. Kiria tukenda kuumania uwe kenda antu betu batakue, anybody akeyokua nontu bwa mantu ya nchobi, Gavana Kawira Mwangaza, we will hold you accountable. We will hold you responsible. Nontu utirambia kuthithia kintu kiwitwa enforcement e sheria injeru ya kuregulate na ucontrol mantu ya wendia bwa nchobi, unyui bwa nchobi, distribution ya nchobi na manufacturing ya nchobi Meru County. Noritie abiashara ba nchobi. Bugetikiria, ka nkubwira ndi member wa County Assembly ya Meru, ontu itukulukitie sheria, bugetikiria kuria charges, kuria license, kuria any fine na sheria iria ya kitambo. Thomeni sheria iria injeru iritwa Alcoholics and Drinks Control Bill 2023. I am sure inya Gavana Kawira atamithoma ibu ontu atete ate, atamikira kirore. Lakini warigua na iria ya kitambo ita kotine na wina right ya ucokerua mbeca iu weta ate, warigua.